Jadi ndang porlu manjalo perhatian sian angka baoa. I ma ngolu na masa, tarlumobi ma di huta na rumondang. Jangan di situ, Kak, sama si Bangko. Parompuan ndang dipangawas nasida marsikola na timbo, jala ndang diharingkothon nasida laho marsikola. Oma, Bapa. Ndang uli dope pikiranku. Alai marsikola dope ahu. I do sihol ni rohangku. Akhirmu, sikola, sikola, sikola dope pikiranmu. Tong do boru-borumuna tu dapur. Mangida na masa i di partingkian sisongon i, mambahen angka misionaris laho bergerak maju. Tarlumobi ma i Badan RZB, nasida pasahathon angka misionaris tu Tano Batak. I ma sahalak suster na margoar Elfrieda Harder. Suster Elfrieda Harder tubu 26 Juli 1895. Jala harap do roha ni ompungna si Elfrieda Harder gabe sahalak pangajar. Taon 1917, lulus do ibana ujian Frankfurt am Main. Jala di taon 1925, dijou lembaga Badan Zending RMG ma ibana laho mambarita na uli penginjilan tu Tano Batak. Di taon 1926, sahat ma ibana tu Laguboti, laos mambahen manjolokhon diri do ibana tu saluhut angka parompuan. Alai ndang hurang marhaiason diajari Suster Elfrida Haddad dohot nasida mangarataratai angka lagu. Tarlumobi ma i di buku ende diajari do saluhut angka parompuan. Jadi na sonari marsiajar marende ma hita ate. Oke. Jadi parjolo sahali endena songon on. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Sada-sada baen, Inang. Sahali, do. Nanda, sada, dua, tolu. Do. Alai ndang holan di tongatonga ni angka parompuan Suster Elfrida Haddad mangajari, dohot do di tongatonga ni angka dakdanak diajari do laho mananda huhut, laho maretong huhut marende. pangkataion ni Suster Elfrida Harder, dibereng ibana do na masa, i ma di tongatonga ni tarlumobi keluarga ni halak Batak. I ma godang do na masa kekerasan tu angka parompuan nang tu angka ianakhon. Aha nimmu? Sikola? Kan songon i. Sikola do? Sikola do ibana. Ndang boi, ndang boi ningku. Mangida na masa i, adong ma ro tu pikiran ni Suster Elfrida Harder laho pajongjongkon sada sikola. Topet di tanggal 1 Agustus 1934, Suster Elfrida Harder pajongjongkon Sekolah Bibelvrouw. Adong ma parbadabadaan sian angka misionaris na mandok halak Batak ndang denggan molo ndang muli. Alani i do adong ma upaya ni nasida boha asa tutup sikola i. Alai Suster Elfrida Harder ndang olo, ala RMG ndang mangalehon balanjona hatiha ibana mambaritahon barita na uli. Suster Elfrida Harder, hot do ibana manghobasi di bagasan hatoguon. Ai haporseaonna ala porsea do ibana tu Debata, na urupanna do ibana. Di parsiajaran naung dilehon Suster Elfrida Harder tu angka muridna, disuru ibana do saluhut angka muridna laho mambaritahon barita na uli, i ma tu hauma, tu pollak dohot tu onak, laho mambaritahon hata ni Debata, ndada pola manggugai angka ulaon nasida. Suster Elfrida Harder tung mansai peduli do tu na dihilala ni angka parompuan ni halak Batak. Boi dohonon dilehon ibana do rohana laho mangurupi parungkilon ni parompuan halak Batak. Jala berusaha do ibana laho mandongani nasida. Di jaman saonari, angka parompuan Batak nunga be berani patuduhon jala memperjuangkan hadirion ni angka parompuan di bagasan parngoluonna. Hinorhon ni Suster Elfrida Harder na mangajari marhaiason, hatongamon dohot parbinotoan manang pendidikan tu saluhut parompuan ni halak Batak. Na mangkilala di tongatonga ni keluarga nang masyarakat. Mambahen parompuan gabe lam margogo. Perjuangan na binahen ni Suster Elfrida. Elfrida Harder, gabe sada gombaran jala tiruan di tongatonga ni angka parompuan. Ia halak parompuan ingkon do nasida mandapot angka parbinotoan marhitehite parsiajaran. Jala ingkon do nasida mangulahon angka siulaon gabe sahalak panggohi. Dipamuhatan Debata do hita, dijou Debata do hita gabe siseanna, laho mangharitahon hata ni Debata tu luat ni angka bangso. Manang tu dia pe hita mangalangka, ingkon ma hata ni Debata tapasahat tu angka dongan, asa martamba-tamba angka dongan jolma na porsea tu Debata. Sonari, ndang masa be nang hita laho mangula tu angka taula di siap ari, alai cukup ma taula ulaonta alai marhite hata ni Debata na taula di bagasan sadari, di bagasan parngoluonta. Inang, rap ma hita jongjong asa taebehon ende ni Debata. Parompuan partingkian saonari ingkon do marsitutu tu dirina sandiri dohot tu humaliangna, asa unang adong be na patotouhon angka parompuan. Jala parompuan i pe ingkon do mangkilala las ni roha dohot patuduhon dirina hombar tu ulaon nang pambahenan na boi diulahon. Asa lam godang angka parompuan gabe tiruan di tongatonga ni saluhut jolma. Tondi.